Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Ужъя кун инспекцие мийым 6000-лэсь ятыр улосчиосмы вазиськизы. Ӝынэз юанъёс уждунэз дырыз дыръя тырымтэен герӟаськемын. Инспекторъёс ужасьёссы азьын пунэме кылем предприятиосын быдэс ар ужазы. Солы луыса 13 сюрс улӥсьёс уксёзэс басьтыны быгатӥзы. Соин ӵош ужъя кун инспекциын туннэ шараязы тужгес но трос пунэмъёсын предприятиосты. Нырысь ик со лэсьтӥськонъя Чупчи управление. Со толшорысен банкрот шуыса ялэмын. Нош кыкетӥез — Камской гуманитарный институт. Ужасьёссы азьын пунэме кылемъёссы татын 27 миллион манет котыр. Уждунэз дырыз дыръя тырымтэзы понна мийым соослы бадӟым, 16 миллион котыр штрафъёс сётэмын вал. Но кат мукет кыл кутонэз но уже кутыны лэзе. Уждун кык толэзьлэсь ятыр уг тырыськы ке, уголовной уж ӝутӥське. Мийым соос 17 вал. Соин ӵош капитальной ремонтъя фондысь уксёен туэ шаерысь 283 юртъёсты выльдозы. Та дырлы 231 юртъёсын улӥсьёс со сярысь тодо ни, соослы нимысьтыз ивортонъёс вуэмын. Чакламъёсъя, юртъёс выльдэмын луозы Ижкарын, Сарапулын, Можгаын но Вавожын. Фондысь 424 миллион манет висъямын луоз. Нош али ивортонъёс басьтэм юртъёсын улӥсьёс огъя кенешонэ люкаськылыны кулэ луозы, отын ик вераськыны быдэстоно ужъёс но соослэн дунзы сярысь. Соин ӵош улонниосъя кун инспекциын шаерын улӥсьёсты сак луыны куро. Юртъёсын быдэстоно ужъёслы люкам коньдон ӵемысь лушкаськисьёс кие коче. Озьы пӧрмиз Воткинскысь ТСЖ-ен. Татысь кивалтӥсь одӥг пуртые люкаськись коньдонэз аслаз счётаз келяз. ТСЖ-е пырись муртъёслэн ыштонзы 150 сюрс манет. Коньдон ышемын шуыса валатскизы улӥсьёс. Соос ик прокуратурае вазиськон но гожтӥзы. Куризы кивалтӥсьсылэсь ужзэ эскерыны. Со улсын ик шараяськиз лушкаськон учыр. Улонниосъя кун инспекциын пусъё: коньдонэн герӟаськем ужъёсты чакланы котькудӥз улӥсь быгатэ. Кат улоннилэн кузёез палан. Со понна куронэн вазиськоно ТСЖ-лэн кивалтӥсезлы. Со вань ужкагазъёсъя валэктон сётыны кулэ, нош валантэмъёс кылдӥзы ке, вазиськоно улонниосъя кун инспекцие. Инспекциысь телефон номерзэ адӟиськоды экранысь. Уен-нуналэн ужа. Ижкарлэн удмурт шӧмыз — «Удмурт корка» федерал центрын анай кылын герӟаськем юанъёсты ӝутон. Туж пӧртэм пуштросо вераськон пӧрмиз Удмурт Кенешлэн ёзчиосыз но Кун Думаысь депутат Алексей Загребин куспын. Туннэ пумиськон Алексей Загребин депутат луэм дырысен нырысетӥез. Удмурт интеллигенцилэн шӧдӥське трос юанъёсыз но дэмланъёсыз люкаськемын. Ижкарлэн вылтусэз вӧлтэм удмурт шӧмыз ласянь но. Русский дом быгатӥсько 2 мая, вал тани Новосибирск, а вот Удмурт корка вал. Вот кудзэ тани ӟуч драмтеатрез али карыны турттӥськоды, мыным потэ вал. Мед луысал со Удмурт корка. Трос вераськонъёс вал огъя быдэс кун сэзнэтъёс пумысен но. Нимысьтыз пусъемын калыкъёслэсь асваланзэс утён, дышетон, лулчеберет. При хорошей системе образования, где хорошо внедрено понятие культура, она не просто, как вы говорили тоже, что не только факультативно. Понятие искусства, культура, она должна включена во все почти дисциплины. Удмурт калыкен герӟаськем котькуд юанын, федерал инлыкъя ма со, улосвыл яке муниципал, валэктон но ужпумез быдэстон вылысь луонлыкъёс вань. Кивалтӥсьёсын огкыл шедьтэмын, табере интыосысь азьветлӥсьёсын рос-прос ужано. Удмурт калык быръем депутатэныз ӵемысь пумиськылоз, уго валче ужан ӧръёс ӧжыт ӧвӧл. Сыӵе осконмы, что со законъёс но, кудъёсыз сярысь туннэ трос вераськонъёс мыно, Россия нация сярысь, калык сярысь, кун кылъёс сярысь. Вот сыӵе юанъёс но отын федерал уровеньын валась адямиос ужалозы шуыса, и со валэктыны быгатоз со позициосты но, куке кулэ утьыны ичи лыдъем калыкъёсты, куке кулэ луонлыкъёс кылдытыны федерал центрысь со калыкъёслы азинскыны, нимысьтыз программаос, шуом. Депутат но кенешчиос огкылэ вуизы. Россия Федерациын Удмуртилэсь оскытъёссэ утись Алексей Загребин дышетон, тодос, лулчеберет ӧръёсты азинтон сяна, удмурт кыллы но нимысьтыз саклык висъяны кулэ. Александр Бикузин, Руслан Нурехметов, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нылпи садъёслы удмурт ӧнерчиосты дышетозы Глазкарысь педагогикая институтын. Вераны кулэ, туннэ элькунамы Глазкарысь пединститутын гинэ покчи классъёслы но нылпи садъёслы вылӥ тодон-валанэн ӧнерчиосты дасяло. Нош йӧскалык компонентэн ужась нылпи садъёсын удмурт кылэз тодӥсь ӧнерчиос уг тырмо. Выль группаез йылпумъямъёс кык ӧнер басьтозы: удмурт кылъя но литературая дышетӥсь но воспитатель. Бадӟым кылъяськон али мон сямен Глазкарын нылпи садъёсын воспитательёс кулэ. Соос вань воспитательёс, удмурт кылэз тодӥсьёсыз но. Но методикаез дышетымтэ. Соин милям повышение квалификации, шуом, луэ, воспитательёс отчы лыкто, дышетско, сыӵе повышениен гинэ медаз луы шуыса, конечно, со Глазкар понна но, Ижкар понна но туннэ туж кулэ луись специалистъёс. Можгаысь «Набат памяти» музейысь одӥгаз адӟытонын ар ӵоже ини удмурт кылын экскурсиос мыно. Радъямын вал соос кылем арын, анай кыллэн нуналэзлы сӥзьыса. Уж туэ но азьланьтӥське, но музей кивалтӥсь жаляса пусъе: удмурт кылын экскурсиез курисьёс трос ӧвӧл. «Набат памяти» — ожгар подвиглы сӥзем музей. Татын 200-лэсь ятыр фронтысь гожтэтъёс утисько, соос пӧлын вань удмурт кылын гожтэмъёсыз но. Татын луэ басьтыны удмурт кылын гожтэтъёсты, дугдыны соос вылын и вераны со сярысь. А мукет экскурсиосты, ну, шуом, секытгес, потому малы ке шуоно терминъёс и мукет секытгес луэ. А татын вераны кутскиськод ке, со кошке одӥгез бере мукетыз, и гожтэтъёс но соос, лыдӟыны кутскиськод ке, дугдыны секыт ини. Фронтысь ыстэм гожтэтъёсысь чуръёс пушкын бадӟым ивортон утиське. Соос ожгарчи сярысь, Быдӟым Атыкай ожлэн мынэмез сярысь троссэ шараяло. Та адӟытонэ ӵемысь лыкто Можга педколледжысь студентъёс но ёросысь школаосын дышетскисьёс. Ар ӵоже удмурт кылын экскурсиос музейын ужасьёс кык пол ортчытӥзы, собере вазиськисьёс ӧй вал. Удмуртиын пельняньлы сӥзем фестиваль кутскиз. Кылем арын сямен ик сое мытӥзы аспӧртэм пресс-конференци бордысен. Татчы вуэмъёс нырысь ик пельнянь кутӥзы. Бӧрысь ини фестивалез радъясьёс туэ ужрадлэн аспӧртэмлыкъёсыз сярысь веразы. Маин пельнянь фестиваль висъяськоз азьвыл аръёсы ортчемъёсызлэсь, тодӥз Юргис Алексеев. Кӧня дыр куспын 10 пельнянь кутыса вуттод. Ужрад аспӧртэмлыко вожвылъяськон бордысен кутскиз. Ваньмыз сюлмысь тыршизы. Кин ке ӝоглыкъя висъяськиз, мукетыз ӟечлыкезъя, куинетӥез чеберлыкезъя. Нош огъя вераса, эшъяськон вормиз. Собере ини ӝутскем мылкыдын фестиваль сярысь вераськон ӧръяськиз. Ӧнерчиос азязы ужпум пуктӥзы: котькуд фестивальлэн аслаз ымнырыз мед луоз. Мийым со тол шудонъёсын герӟаськемын ке вал, туэлы выль малпан. Туэ ми пуктӥськом рекорд. Лыктэ сыӵе организация, кудӥз рекорд регистрировать каре, и площадьын 11-тӥ феврале шор карын, шор площадьын луоз, пуктэмын луоз сыӵе рекорд. Трос, кӧня ми пельнянь сиём, со ваньмыз сыӵе, кызьы, пыртэмын луоз книгае, кытын вань рекордъёс Россиялэн. Кызьы пусйизы фестивалез радъясьёс, пельнянь удмуртъёслэн сиёнзы бренд кылдӥз ни. Куинь ар талэсь азьвыл трос юанъёс, пумитъяськонъёс вал ке, туннэ ваньмызлы валамон ини. Пельнянь Кам шур котырын кылдыса, быдэс кунамы пазьгиськиз. Пумен со кунгож сьӧрын но вӧлме. Швейцариын, кылсярысь, пельняньлы сӥзем ӝытъёс ортчыло. Отын ми сяна но ортчыто пельмень пати. Мынам адӟеме сое вань, маиз пӧртэмез. Отын асьсэос уг лэсьто, со просто сиськыса люкасько, сиськыны люкасько. А ми ведь пӧраськом сое, лэсьтӥськом, собере ини сиськиськом. Пельнянь фестивальлы кутскон сётэмын, мытысь нуналъёсы трос пӧртэм ужрадъёсы пыриськыны, пӧртэм пумо пельняньёсты веръяны луоз. Нош тужгес но яркытэз, шунытэз но ческытэз луоз ини 11-тӥ шуркынмонэ Ижкарысь шор площадьын. Юргис Алексеев, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Вӧйдырлы сӥзем элькун шулдыръяськон туэ тулыспаллэн пумаз Сарапул ёросысь Сигаево черкогуртын ортчоз. Азьвыл аръёсы сямен ик ческыт празднике вань мылкыд карисьёсты витё. Капчи мылкыд мильым сяна кузьмалозы ортчытыны малпам калык шудонъёс. Шулдыръяськон йылпумъяськоз сульдэрез сутонэн. Татын, Воткинскын, мытэм благотворительной ужез азьланьтозы, коньдон люкалозы, нош уксёез Сигаевоын ик пуктӥськись черклы сётозы. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нуналлэн валтӥсь иворъёсыныз тодматом котьку сямен ӝытазе, огдышем дыре. Ӟеч луэ.